Once again, good evening everyone. और फिर से एक बार सबको शुभ सायंकाल। So I want to share from the Bible a small message about Christmas. और पवित्र शास्त्र से एक छोटा सा संदेश आपके बीच में मैं बांटना चाहता हूँ। Two little girls came and read a portion of the Bible after the worship. आराधना के बाद में दो छोटे लड़की आई और प्रभु की वचन के जरिए हमें कुछ पढ़कर सुनाया। It speaks about the birth of Christ. यीशु मसीह की जन्म के बारे में हमें सिखाते हैं। When you read the Gospel of Luke chapter 1 and 2, लूका का 1 का 2 अगर पढ़ते हैं, you can see two babies side by side. और दो हम बच्चे देख सकते हैं, एक बाजू में They दूसरा। both was born in a very impossible situation. और वो असंभव समय में उनकी पैदाइश हुई थी। They both had a supernatural encounter of God into their lives. उनकी जीवन में पैदाइश के लिए अद्भुत अलौकिक के कार्य हुए The थे। first one to Elizabeth and her husband Zachariah. और जकरिया और उसकी बीवी जो है एलिजाबेथ के There was a लिए law fall on Zachariah to go into the house of God to offer sacrifice, and he was selected from 18,000 priests. और वहां पर 80,000 लोग के याजक के बीच में उन बच्चे को जाकर परमेश्वर की मंदिर में चढ़ाना बहुत आवश्यक It था। was something that every priest was seeking for. हर याजक उस दिन की खोज लगा हुआ है। So वैसे वो था। Zachariah went into the Holy of Holies. और जकरिया अति पवित्र स्थान पे गया। And there he met an angel of God. परमेश्वर के देवदूत को उन्होंने मिला। The angel said, Zachariah, you are going to have a child. और कहा कि जकरिया कि तू अभी बच्चा पाने वाला है। And this is the word Zachariah said to God. और यही वचन जो है जकरिया ने परमेश्वर से Zachariah कहा। said to angel, do you expect me to believe that? क्या देवदूत आप अपेक्षा करते हैं मैं विश्वास करूं? I'm an old man and my wife is old. She don't get anything. मैं तो अभी बूढ़ा बुजुर्ग हो चुका हूं, मेरी बीबी अभी तो वो बच्चा पैदा करने की स्थिति में नहीं है। We serve a God who asks us to do impossible things. हम जिस परमेश्वर के सेवकाई करते हैं, असंभव चीजों को हमें करने के लिए In कहता है। fact, someone said there is nothing called impossible. Everything is called impossible. असंभव In चीज Jesus, all things are possible. असंभव चीज दुनिया में बिल्कुल नहीं है, उसके Now, लिए संभव है ऐसा कहते हैं। When you follow Jesus, जब यीशु का पीछा करते हैं, you should not look for small things. You should look for big things. छोटी छोटी चीज के लिए नहीं, बड़ी बड़ी चीज की अपेक्षा करना What चाहिए। God is going to do for you is not based on your ability or knowledge. It's based on the plan and the purpose that God has for you. आप में कितनी क्षमताएं हैं वो लेकर परमेश्वर की नहीं कर पाएगा। परमेश्वर आपके लिए क्या रखा है वो करेगा। Zachariah and Elizabeth, they served God and they were barren. They thought, that's our fate. It's not going to change. जकरिया उसका बीवी का हालत देखा जाए, वो कहने लगे नहीं मैं तो बांझ हूं, अभी हमसे बच्चा पैदा नहीं होंगे। But he was a faithful man. He kept going to house of God to worship. लेकिन जकरिया विश्वास योग्य व्यक्ति था, परमेश्वर के भवन में विश्वासी But बनकर today जाता ही रहा। was the day of his miracle. और एक दिन उसका चमत्कार का दिन आया। How many of you know that your miracle is coming? कितने जानते हैं आपका भी दिन आ रहा है? Say to somebody, my miracle is coming. आपके बाजू में से लोगों को कहो मेरा चमत्कार Hallelujah. आ रहा है। There's another man you see in the Old Testament called Abraham. और एक पुराना नियम में अब्राहम को एक His देखते name हैं। was Abraham and God changed to Abraham. उसका नाम इब्राहिम था, परमेश्वर ने अब्राहम कर दिया। It means father of many nations. और कहा जाता है कि बड़े बहुत ही राष्ट्रों का But he पिता। was running into 99 and no children. 99 साल का था लेकिन बच्चे नहीं थे। And then one day God said, Abraham, you're going to have children. एक दिन परमेश्वर ने कहा अब्राहम तू तो बच्चा पाएगा। Abraham said to God, please stop making fun on me. अब्राहम ने परमेश्वर ने कहा परमेश्वर तू मुझसे मजाक करना Let छोड़ the दे। children of my servant Elias live. That's more than enough. और वो जो काम करने वाले जो स्त्री है वो विश्वास करती है उसके लिए काफी है। But God said, you're going to have. परमेश्वर ने कहा नहीं So तुम्हारी संतान God said to होगी। Zechariah that you are going to have a child. परमेश्वर ने जकरिया से कहा कि तू खुद का बच्चा पाने So वाला the है। answer, as Zechariah said to God, do you expect me to believe that? और उत्तर जकरिया परमेश्वर से ये पूछा क्या आप many- अपेक्षा करते मैं विश्वास Now, करूं? how many of you know that God will say things to you which is impossible? कई बार परमेश्वर आपको कहता है आपके लिए बिल्कुल असंभव है।
But we are called to live by faith. Those who know God, they'll say, yes, God, I believe. हमें विश्वास में चलने के लिए बुलाया गया है. जो परमेश्वर में चल रहे हैं कहते हैं मैं विश्वास करता हूँ. Some of us, though we believe God, because we have faced so many failures, discouragement, though you are in the house of God, in the Holy of Holy, where you come to see God face to face, and when God speaks to you, you say, do you want me to believe that? हम जो है दुनिया में हारे हुए हैं, विश्वास किए हमारे साथ में कुछ गलत हुआ है, अभी विश्वास करना मुश्किल है, हम अभी परमेश्वर के भवन में आए हैं और अभी हम पूछ रहे परमेश्वर ये विश्वास मैं कर सकता हूँ? expect me to believe? आप अपेक्षा करते मैं विश्वास करूं? God said yes. परमेश्वर कहते हैं हाँ आप करो. Now I don't know how long was the conversation between Zechariah and God. और जकरिया और परमेश्वर के बीच में कितना लंबे समय तक बातचीत चली मुझे पता नहीं. But somehow God got a bit miffed with him. लेकिन परमेश्वर कुछ भी करके उसको मना ही लिया. You're not believing? Fine. आप विश्वास नहीं कर रहे कोई बात नहीं है. From today till you get the baby, you're shut. आज You can't से speak. तू बच्चा पाने के दिन तक तू मुंह खोलकर बात नहीं कर पाएगा. So Zechariah came out of the Holy of Holy, can't speak. जकरिया अति पवित्र स्थान से बाहर आया, अभी मुंह खोल के बात नहीं कर If you have सकता. too many doubts, sometimes God shut your mouth. कई बार बहुत सारे शक आपके मन में परमेश्वर आपका And मुंह he को could चुप not कराएगा. speak till the baby was born. वो बच्चा पैदा होने के दिन तक बात नहीं कर When पाया. the baby was born, they thought they will name him certain name. Suddenly, John, he opened his mouth and said, no, he should be called John. और वो बच्चा पैदा होने का पहला मुंह नहीं खोल पाता था. बच्चा होने के बाद में जो है नाम रखने की बातें हो रही थी. ये कहा कि वो बच्चे को फलाना आप नाम रखो. That's about one baby. और वो नया बच्चा On the पैदा. other side, after 6 months, 6 महीने के बाद में the angel of the Lord came to a young girl who was engaged to a man called Joseph. और अभी वो नौजवान जो यूसुफ के साथ मंगनी हुई थी उस लड़की के पास में आके And the कहता angel है. said to this young girl called Mary, और मरियम जो जवान थी उनसे परमेश्वर के उद्योगदूत ने कहा. he said, Mary, you're highly favored. और मरियम परमेश्वर का तेरा ऊपर हाथ है. God is pleased with you. आपसे परमेश्वर बहुत प्रसन्न हुआ है. And you are going to have a child. आप बच्चा पैदा करेगी. And the Bible says Mary was thoroughly shaken, wondering what kind of greeting it was. और ये सुनकर कुंवारी होती थी, सुनकर हैरान हो गई, ये क्या है मेरे साथ होने वाला I'm a है. young girl engaged to a man. Suddenly God says, I'm going to be pregnant. You know, there's so much of flash thoughts in Mary's head. If I get pregnant, will Joseph marry me? अभी तो शादी हुई नहीं है, अगर वो जाकर बच्चा पैदा कर देगी क्या इस विषय को सुनकर यूसुफ जो मुझसे है वो शादी करेगा? So she said like this, how can it be? वो भी कहने लगी ये कैसा संभव है? So Zechariah said, will you expect me to believe that? जकरिया ने कहा क्या परमेश्वर आप अपेक्षा करते हैं मैं विश्वास Mary करूं? said, how can it be? मरियम कहने लगी किस तरह होगा? I have not known any man. मैं किसी पुरुष के साथ में How संबंध will I नहीं become हूं. pregnant? मैं किस तरह गर्भवती हो सकती Bible हूं? says she was thoroughly shaken and wondering what kind of greeting it is. पवित्र शास्त्र कहता है कि उसका पूरा विश्वास हिल गया था. This- वो डगमगा ही रही थी. ये किस तरीके का कार्य This is है? a greeting that will destroy my life. और ये आमंत्रित था उसके लिए पूरी जिंदगी The whole बर्बाद करने के लिए. community will look at me as an immoral woman. और लोग मुझे देखेंगे वो एक धंधा करने वाली स्त्री की समान Joseph देखेंगे. may not marry me. यूसुफ मुझे शादी नहीं करेगा. My family may accuse me that I'm an immoral woman. मेरे परिवार के लोग मुझ पर आरोप लगाएंगे कि मैं धंधा करने वाली बन गई You know हूँ. what angel साid to Mary? आपको पता है देवदूत ने क्या कहा? Mary, you have nothing to fear. आपको भयभीत बिल्कुल मत करना God है. has a surprise for you. परमेश्वर आपके लिए एक हैरान करने You're वाला going to काम be करने वाला pregnant है. and going to give birth to a child. He will be called Jesus. और आप गर्भवती होगी, उस बच्चे को जन्म देगी जिसका नाम यीशु रखा जाएगा. What kind of surprise gift it is? ये किस तरीके का आमंत्रित है? Young girl getting married without a man involved. और पुरुष के साथ में भी शादी हुई नहीं, संभव हुई नहीं और बच्चा पैदा करने So हैं. she said it's impossible. कहने लगी ये असंभव है. You know what God said to her? Nothing is impossible with God. आपको पता है परमेश्वर ने कहा असंभव बिल्कुल All नहीं है. things are possible with God. परमेश्वर के साथ में हर चीज संभव में है. Tonight, as you are here for celebrating the birthday, आज इस रात में जो you यीशु need to के hear जन्म के दिन मना loud रहे and हैं, clear about the message that God has for you.
और परमेश्वर आपके लिए जो संदेश रखा है वो आपको मिलने God पाए। has wonderful plan to bless you, prosper you, and give you a future and hope according to His plan is not based on your knowledge or ability, is purely based on what He has planned for your life. परमेश्वर आपके लिए आशीष, उन्नतिमान, एक अच्छा भविष्य रखा है। वो आपकी निर्भरता के ऊपर परमेश्वर की योजना है कि आप भरपूरता का पाओ। You may say like Zacharias said, are you expect me to believe that? जकरिया की तरह कह सकते, आप चाहते हैं मैं विश्वास करूं? Everything is against me. हर चीज मेरे विरोध में है। I'm too old. मैं बूढ़ा हो चुका हूं I failed too many times. और बहुत सारी बार हार गया Nobody हूं। will believe me. कोई विश्वास नहीं करते। And I'm nobody in the community. कोई भी मेरे समाज में नहीं I है। don't have that ability. मेरे अंदर वो ताकत नहीं My है। abilities are gone. मेरी ताकत जा चुकी है। That's what Zechariah thought. यही जकरिया का सोच He said, है। do you expect me to believe that? या इस अवस्था में परमेश्वर आप चाहते हैं मैं विश्वास God करूं? said, yes, I want परमेश्वर ने you कहा to believe. आप विश्वास करो, If you're यही not मैं ready चाहता to हूं। believe, I'm going to shut your mouth. अगर आप विश्वास नहीं करेंगे आपका मुंह मैं Till you बंद see the करूंगा। miracle coming in your house. आप आपके घर में चमत्कार आते हुए देखेंगे। You know, when you read the John, epistle of John, और यूहन्ना की किताब को अगर पढ़ेंगे chapter 1, एक अध्याय, you know, this is what John said. और यही वो कहने लगा, What we have heard, seen and touched, और जो चीज को हमने देखा है, छुआ है, which was from the beginning, और शुरुआत से है, which we heard, सुना है, which have seen with our own eyes, आंखों से देखा है, which we have looked upon and our hands are handled, हमने देखने के बाद में उसको छुआ है, concerning the word of life. और जीवन के लिए है वो। The life was manifested, we have seen and we bear witness. जो जीवन पैदा हुआ है हमने देखा है, उसके बारे में And I गवाही भी दिया है। declare this truth to you, which can give you eternal life. I speak about Jesus, the Son of God. और परमेश्वर का पुत्र वो जो है आपका अनंत काल का जीवन देता है। You know, I like the way John described about Jesus. और यीशु मसीह के बारे में यूहन्ना He said, इस तरीके की things बातें we have कहते हैं। heard, we have seen, we felt, we handled, we experienced. वो कहता है हमने सुना है, देखा है, स्पर्श किया है, उस पे हाथ में लिया Now, है। Zachariah had a difficulty to believe because he's old. He said, it's impossible. My wife is old. I am old. We have no ability to make a child. जकरिया के पास में उसका विश्वास पे वो सही था, वो बूढ़ा था, बुजुर्ग था, उसकी बीवी जो है भी बच्चा पैदा नहीं कर पाती थी। God ये said- बात थी उसकी। God said, you may not have the ability, but I have the ability. परमेश्वर कहा तू बच्चा पैदा नहीं कर सकता, लेकिन मैं परमेश्वर हूँ, मेरे जरिए ये You know, होगा। I like what Zachariah said. Do you expect me to believe that? और बाद में जकरिया मुड़कर कहते हैं You know, आप चाहते मैं अपेक्षा करूं? sometimes God asks you to believe things that are totally impossible. कई बार परमेश्वर हमें विश्वास करने के लिए कह देता है जो हमारे लिए असंभव बनता है। You know, following Jesus is a bit crazy. यीशु मसीह की पीछा करना If एक पागलपन है। if you really follow Jesus, get ready for surprises. अगर यीशु के पीछे आप करते हैं जो हैरान कार्य वो करता है उसके लिए तैयार हो जाओ। God doesn't do your brain size. God do a giant size miracles. आपका हमारा दिमाग का मस्तिष्क का इतना बड़ा नहीं करेगा, वो बहुत ही बड़ा अद्भुत When काम you करेगा। trust Jesus, you must expect big things. जब यीशु की आप उस पीछा करते विश्वास करते हैं बड़ी चिन्ह चमत्कार Bible की says, अपेक्षा I करना have चाहिए। great and mighty plans for you. परमेश्वर कहता है महान अद्भुत कार्य में Plans to मेरे पास में prosper है, you, bless you, and give you a future and hope. आपके लिए आशीष, उन्नतिमान और एक अच्छा भविष्य देने की योजनाएं हैं। Don't pray for small things, pray for big things. छोटी छोटी चीज के लिए नहीं, बड़ी बड़ी चीज के लिए प्रार्थना कीजिए। Don't learn to believe based on your knowledge, learn to believe based on the word of God. आपका जो ज्ञान है उसके ऊपर निर्भरता पे नहीं, प्रभु के वचन के ऊपर निर्भर होकर आप कार्य God कीजिए। said, you will have a child. परमेश्वर ने कहा आप बच्चा Then you look at the life पाओगे। of Mary. मरियम की जीवन में The angel came to Mary and said, you're going to have a child. और जो दूत ने आकर कहा कि तू बच्चा पाने वाली है। Mary said, how? ये किस तरह संभव है? What are you talking? क्या बात कर रहे हो? How can a girl become pregnant without having sex with a man? कुंवारी कन्या बिना पुरुष के संभव से किस तरह बच्चा पैदा कर सकती है? Today we have test tube babies. Those days there was no test tube babies. और अभी जो मिशन से बच्चे पैदा करते हैं उन दिनों में नहीं थे, आज So हो रहे it's हैं। impossible. यह संभव है। She said, how?
उन्होंने कहा कैसे? Angel said, with man it's impossible, but with God all things are possible. देवदूत ने कहा ये मनुष्य से असंभव है, लेकिन परमेश्वर ने कहा On the मुझसे सब कुछ संभव Christmas है। night, we need to build our faith to believe in God for great things. और हमारे मसीह जीवन की विश्वासी में एक महान विश्वास बढ़ाना चाहिए जो परमेश्वर करता है उसको करने के लिए। It's not about saying how and when. ये कब और कैसे इसके ऊपर निर्भर नहीं है। It's a time for you to say like Mary said. अब ये समय है जिस तरह मरियम ने कहा उस तरह Do you know कहने what का। Mary said? आपको पता है मरियम ने क्या कहा? Can anybody tell me what Mary said after the announcement of the birth of Jesus? और यीशु मसीह की पैदाइश के बाद में मरियम ने क्या कहा? किसी को याद है? कोई कह सकता है? Can anybody say? कोई कह सकता है? That's what Mary said. Let it be done according to me, according to your will. उन्होंने कहा कि अंत में मेरी इच्छा नहीं आपकी इच्छा के अनुसार होने दो। Mary said, let it be according to your plan. मरियम ने कहा कि ये आपकी योजनाएं के अनुसार होने दो। I will read from my Bible. मेरे पवित्र शास्त्र से पढ़ रहा हूं। She said that let it be done according to your will. I'm your maid servant. और मैं आपकी दासी हूं आपकी इच्छाओं के अनुसार वो पूरा होने I पाए। don't understand मुझे समझ में नहीं आता। and I have a lot of fear. बहुत सारा भय। My engaged man may give up on me. मेरी जिस पुरुष से मंगनी हो चुकी है वो मुझे छोड़ भी सकता है। My mother may beat me up because you got pregnant with whom? मेरी माँ मुझे पिटाई करेगी तू अभी पेट से होकर आई है। Those who are young girls as daughters, who are 16 or 15 or 16 years, what if that girl come one evening and say that, Dad, I'm pregnant? वो माँ और वो बाप के लिए 16-18 साल के बीच की अगर आपकी बेटी You है as a वो एक father, दिन कहेगी शाम को आकर मैं अभी गर्भवती the हो first चुकी हूँ is that- आप क्या करेंगे माँ बाप होने के Who नाते? made you pregnant? कहेंगे किसने आपको ये किया What है? if she says that God made me pregnant? और वो कहती है कि परमेश्वर ने किया है। What will you do? आप क्या करेंगे? You believe? आप विश्वास करेंगे? In natural mind, you don't. आपके नैसर्गिक सोच के नहीं। You may beat her up, you may say that, who made you pregnant? आप उसे पिटाई करेंगे मारेंगे And आपके she's साथ में हरकतें convinced किसने and की she है? said, God made me pregnant. She's convinced and she said, God made me pregnant. और वो मान चुकी कि परमेश्वर ने वो उसके जरिए गर्भवती हुई है। None of you will accept. आप कभी उसे अपनाएंगे नहीं। Will you expect Mary's parents to accept that? क्या मरियम के माँ बाप को वो ग्रहण करने के लिए कह Think सकते about हैं? think about what if Joseph give up? What said all the village will put me out? You know, those days, people are a bit crazy. They will stone women to death if she's immoral. और उन दिनों में एक अखबार फैल जाती थी कि वहां पर दंड था कि पत्थर बरसा के उसकी हत्या की जाए। Mary says here, let it be to me according to your will. मरियम कहती है आपकी इच्छाओं के अनुसार पूरा होने पाए And let it be happen to me according to your will. और आपकी इच्छा के अनुसार होने पाए। You know, sometimes God asks us to do things which we don't understand. और कई बार परमेश्वर वो चीज करने के लिए कहता है जिस चीज को हम नहीं समझते हैं। Sometimes God asks you to do things which is beyond your capacity. कई बार परमेश्वर हमें विश्वास दिलाना चाहता है हमारे संयम के बाहर के विश्वास। Sometimes God makes you promises which is beyond your ability. और कई बार परमेश्वर हमें वो वादा करता है हमारी क्षमता के बाहर के वादे। You may say, how, when, is it possible? और हम कह सकते हैं कब कैसे ये संभव है क्या? How many of you know the Bible says all things are possible with God? जो पवित्र शास्त्र जानते हो कि परमेश्वर इसकी ओर से सब In कुछ the संभव Bible, है। there's a man called Joseph. और यूसुफ के बारे में When he was a young boy, he had a dream that he will become a great guy. और वो जब छोटा था उसे सपना था एक दिन वो बड़ा व्यक्ति बनेगा। That he will become so big that his brothers and his father and mother will come and bow down to him. और वो सपना था उनका एक दिन उनके भाई बहन उनके माँ But बाप आकर he उसके was the सामने नमन करेंगे। youngest. He was the youngest in the family. परिवार में वो छोटा था। So he kept on saying that, hey, I had a dream that I'm going to be a great guy. और लगातार कहता रहा कि मैं एक दिन जो सपना पड़ा है मुझे मैं एक दिन बड़ा बनूंगा। I'm going to be so wealthy that you all will come asking for food. मेरे पास बहुत सारी संपत्ति होगी आप मेरे पास दौड़े आकर मदद And his मांगोगे। brothers, 11 brothers hated him for that. 11 उसके भाई ने नफरत करने लगे। The more Joseph declared his vision,
more people hated him. जितना ज्यादा जो उसने अपना दर्शन को बताया उतना ज्यादा ही नफरत पैदा His होने father लगी। scolded him, his mother scolded him. माँ बाप ने निंदा किया, उसके भाई ने निंदा किया, But Joseph did not give up. लेकिन यूसुफ कभी हार नहीं माना। Then came to a stage that Joseph's brothers were so upset. They caught him, they beat him up, they said, we'll kill him. Then one brother said, let's not kill him, let's throw him out. And they throw him in the broken well. और उनको ये सुनकर अच्छा नहीं लगा कि किसी ने कहा इसको मार देते, इसको इधर ही फेंक देते, और किसी ने कहा नहीं इसको कुएं में डाल देते हैं। When they throw him in the well, broken well, they said to one another, let's see what happened to his dreams. और जब वो खड़ा हुआ कुएं में गिरा दिए तो उसे कहने लगे अभी देखते इसका क्या हर्ष होने वाला है। And he's in the broken well, but his vision is still unbroken. और अभी वो खराब हुआ कुएं में तो है लेकिन उसका दर्शन अभी भी Then खराब they नहीं हुआ saw a है। bunch of traders passing. One brother said, why we should allow him to die in a well? Why don't we sell him and make some money out of him? वहां से उसी समय में कोई यात्री गुजर रहा था, हम क्यों इसको यहाँ पर छोड़ दे, इसको निकालते हैं, बेचते हैं, They कुछ धन कमा pulled लेते him हैं। out and they sold him as a slave. उसको कुएं में डाल दिया गया, निकाला गया, गुलामगिरी में बेच दिया गया। And later he ended up in Potiphar's house. बाद में पोटीफर के घर में He चला was गया। accused for things he never done. जो गलत किया नहीं उसके ऊपर आरोप लगाए गए। From a son to the forgotten, forsaken, into the broken well, then to the slavery, then to Potiphar's house, then to prison. But finally he did become what God promised him. उसके घर में से वो कुएं में गया, कुएं में से गुलामगिरी में गया, गुलामगिरी में से पोटीफर के घर में गया और बाद में जाकर अपने काम को अंजाम दिया। परमेश्वर क्या क्या उसके साथ में, His promise really come to pass at the end. उसके वादे पक्के और पूरे होते He अंत did में। become the second in command in Egypt. और वो दूसरा आदमी ऐगुप्त देश में बन And गया his brothers had no food. और उनके भाइयों के पास में They खाना all नहीं था। came begging at the feet of Joseph. आखिरी में यूसुफ की चरणों में आ गए भीख मांगने के And लिए। later Joseph declared to them that, you know guys, I'm your brother Joseph. बाद में यूसुफ ने कहा आपको पता है मैं आपका भाई यूसुफ हूँ। They got very scared. वो भयभीत हो गए, They were frightened. भयभीत हो गए। Later their father died. और वो पिता उनके The देहांत हो brothers गई। of Joseph went kneeling down to Joseph and said, please don't kill us. और बाद में जाकर घुटने पे रहने लगे, आप हमारी हत्या मत कीजिए, We भीख मांगने treated लगे। you so badly. हमने आपके साथ बहुत बुरा हर्ष किया These are है। the words Joseph said to his brothers. यही यूसुफ ने उनके भाइयों को कहा, You meant for evil, आप दुष्टता का काम किया, but God meant it for good. परमेश्वर अच्छाई में बदल दिया। Thank you for selling me. मुझे बेचा, Thank you for rejecting me. मुझे इनकार किया, Thank you for selling me to as a slave. धन्यवाद मुझे आप गुलामगिरी में बेच दिया। You meant for evil, but God meant it for आपने good. दुष्टता के लिए परमेश्वर You अच्छाई के लिए know, बदल when दिया। you walk with God, जब आप परमेश्वर के साथ में He चलते makes हैं, all things possible. वो हर चीज समय बदल देता है। Never allow yourself to be discouraged. आप अपने आप को उदास होने के लिए मत देना। In Jesus, there is always hope. यीशु मसीह में हमेशा आशा है। God may give you a promise of big things, impossible things. परमेश्वर असंभव चीजों की वो अद्भुत कार्य करता But है। He doesn't give you any promise which He cannot fulfill. जो वादा पूरा नहीं कर सकता वो वादा परमेश्वर आपसे नहीं करेगा। God said to Zechariah, you will have a child. जकरिया को कहा आप बेटा पाओगे, He had a son. उनके पुत्र थे। God said to Mary that you will be pregnant. और मरियम से कहा कि आप पेट से बनोगी, She had become pregnant. वो गर्भवती हो गई। God said to Joseph, I have a dream for you. यूसुफ ने कहा, यूसुफ के लिए कहा कि मेरे पास आपके लिए एक योजना His है। brothers said, we will see what happened to your dream. यूसुफ के भाई ने कहा इसके सपने का क्या हर्ष होता हम देखते हैं। They said, your dream will never come to pass. वो कहने लगे आपका सपना कभी पूरा ना No, होगा। they could throw him into the broken well, but they could not throw his dream into the broken well. उसके भाइयों ने लेकर उसे यूसुफ को कुएं में तो उड़ा दिया, लेकिन उसके सपने जो थे दर्शन उसको कभी नहीं उड़ाया। Every person who wants to live a godly life will be persecuted. हर एक मसीह जीवन जीना चाहता है, But that doesn't उसको जो है change तकलीफ your झेलना future. पड़ता That है। doesn't change your future. आपका भविष्य उसे नहीं बदलता। Your future is in God's hand. आपका भविष्य परमेश्वर के हाथ में On है। this Christmas night, और इस क्रिस्त जयंती as की we रात have come to को celebrate the birthday of Jesus, यीशु मसीह की क्रिस्त जयंती I मनाने want आए to हैं। encourage each and every one of you to believe in Jesus
for every impossible thing. आप हर एक से कहना चाहता हूं, आपके जीवन में असंभव चीज जो है उसमें आप विश्वास कीजिए। In Jesus, all things are possible. यीशु मसीह में हर चीज You संभव know, है। Jesus came as a light in the darkness. यीशु मसीह इस अंधकार में रोशनी बनकर आया। When you read Isaiah chapter 9 verse 3, ऐसे का 9:3 पढ़ते हैं, Bible says people were in the darkness saw a light. और कहते हैं कि लोग वहां पर अंधियारा छाया हुआ था, रोशनी In देखा। verse 7 and 8 he says about Jesus. 7 और 8 के बारे में, यीशु के बारे में कहता है। He says, unto us a child is born. और बाद में कहता है हमारे लिए पुत्र जन्मा है, And he said, unto us a son is given. और हमारे लिए पुत्र दिया गया है। The government of his will be upon, ours will be upon his shoulder. उसके कंधे पर गवर्नमेंट के जो है अधिकार होंगे। His name will be called Mighty God, उसका नाम महान परमेश्वर, Wonderful Counselor, अच्छा सलाहकार, Everlasting Father, अनंत काल का पिता, Prince of Peace. वो राजकुमार। For his kingdom there will be no end. उसकी राजवाड़ी की अंत ना होगी। He come to establish justice. और वो न्याय स्थापना करने आया है। You know, Jesus came to establish justice for you. यीशु आपके लिए न्याय स्थापित करने आया है। Jesus came to heal you, bless you, forgive you, and show a way to eternal life. आपको यीशु चंगाई देने के लिए, उद्धार देने के लिए, आपका जीवन फलवंत बनाकर मार्गदर्शन करने के लिए आया है। The Jesus whom we celebrate today, जिस यीशु की आज हम क्रिस्त जयंती मना he रहे has हैं, not just come to make a religion. In fact, he never promised any religion. वो कोई धर्म नहीं, धर्म के लिए कोई भी वादे उन्होंने नहीं किया है। Jesus came to show us a way to eternal life. यीशु मसीह अनंत काल के जीवन के मार्ग दिखाने आया John है। says in Gospel of John chapter 3 verse 16, यूहन्ना का 3:16 में कहता है, God so loved the world परमेश्वर जगत से इतना प्रेम that he किया, gave his only son. उन्होंने अपना एक इकलौता पुत्र दे Whoever दिया। believe in him will not perish but will have eternal life. जो कोई उसमें विश्वास करता है वो अंत ना होगा, So, वो on अनंत this काल जीवन Christmas पाएगा। night, इस क्रिस्त जयंती की रात I को challenge each and every one of you to learn to believe in Jesus wholeheartedly. मैं चाहता हूं आप में से हर एक पूरा हृदय से यीशु में विश्वास कीजिए। Allow Jesus to come in your heart, to be यीशु your Lord and Savior. यीशु को अपने हृदय में आने के लिए आमंत्रित कर दो, आपका प्रभु और उद्धारकर्ता के My रूप Bible में। says all those who believe in Jesus shall never be put to shame. और मेरा पवित्र शास्त्र कहता है जो यीशु में विश्वास करता है उन्हें कभी शर्मिंदगी में नहीं If डाला you believe जाएगा। in Jesus, you will never be put to shame. अगर आप यीशु में विश्वास करते हैं तो आप शर्मिंदगी में नहीं If जाएंगे। you believe in Jesus, जब आप यीशु में विश्वास करते He हैं, takes you where He is. वो जहां पर है वहां पर आपको ले जाएगा, And He bless you according to His plan and His purposes. और वो आपको उसकी योजनाओं के अनुसार उद्देश्य When पूर्वक you की turn आशीष to करेगा। Jesus, every failure in your life, He will turn to make it as a success. आपका जीवन में हर हारा हुआ जो काम है वो कामयाबी की ओर बढ़ा देगा। Every pain in your life, He'll make it as a gain in your life. आपका हर दुख जो है वो फलवंत पाएगा। Every sickness will bring God's divine healing upon your life. हर बीमारी यीशु का दिव्यता का चंगाई लाएगा। Every failure, He will make it as a victory. हर एक हारा हुआ वो कामयाब पाएगा। You will not be a victim, you will be a victor. आप हारे हुए नहीं, आप विजयशाली बनेंगे। You may have tests only to build the testimonies. और आपकी गवाही बनने तब आपका परीक्षा लिया जाएगा। Jesus came to seek and save that which is lost. यीशु मसीह खोए हुए भटके हुए भेड़ को ढूंढने आया है। Jesus came to give you a meaning, a purpose. एक उद्देश्य, एक मतलब देने आया है आपके Jesus came जीवन to के लिए। bless you and prosper you. आपको आशीष करके उन्नतिमान बनाने के लिए आया Jesus है। came to give you a life of joy. यीशु खुशी का जीवन आपको देने के लिए आया है। Before I became a Christian, मैं मसीह में आने के I was a पहले very unhappy person, very angry person. मैं ना खुश व्यक्ति था और मैं हमेशा I was हैरानी में very रहता था। impatient and very insecure. मैं धीरजवान नहीं था और संयमशीलता नहीं I थी was मुझ very, में। very anxious about everything. और हर चीज के मैं उतावले होता Then था। one day I accepted Jesus into my life. एक दिन यीशु के मेरे जीवन में आमंत्रित किया। Though I was born in a Christian home till the age of 22, I never knew Christ. और मसीह की लोगों के बीच में पैदा हुआ था, जब तक मैं 18 साल का नहीं हुआ तब तक 16-18 साल I का was तब an तक मुझे altar पता boy नहीं for था। 6-7 years, 7-8 years. 7-8 साल में जो ऑल्टर कॉल होते I went to वहां church पर every गया, day. कलिशा में गया हर I दिन। served the mass.
मास में भी काम किया, never understood God. कुछ भी नहीं समझा परमेश्वर के बारे में। But then one day Jesus came to my life लेकिन एक दिन यीशु मेरे जीवन में आया, and I understood God. मैं परमेश्वर को One समझ of the लिया। greatest thing Jesus gave me is His forgiveness. ये एक सबसे बड़ा काम मेरे जीवन में दिया, वो है मेरे लिए माफी। He gave me a hope. एक आशा दिया। Right from the childhood, I celebrated Christmas. और बचपन से ही मैंने जो है कृष्ण जयंती मनाया। I never knew who Christ was. और मुझे पता नहीं मसीह किधर At the है। age of 22, 22 साल का Jesus came into my heart. मेरे जीवन में आया, My life was changed. मेरा जीवन बदल गया। I had a new life from that day. उस दिन से मेरा नया जीवन शुरू हुआ। I don't live in fear anymore. उसके बाद भयभीत में नहीं I जिया, don't believe in insecurity anymore. और मैं असुरक्षित में नहीं था, I don't believe in hypertension anymore. और मैं चीज को लेकर हैरान में नहीं I'm not रहता। anxious चीज को लेकर मैं दोबारा नहीं because सोचता। He has my life in His hand. और अभी मेरा जीवन उसके हाथ में है। And He promised, I will not put you in shame. उन्होंने कहा वो कभी छोड़ेगा नहीं। On this Christmas night, इस क्रिस्त जयंती की रात I को invite you to believe in Jesus. मैं आपको आमंत्रित करता हूँ, यीशु के ऊपर Believe विश्वास Him करो, with all your heart. पूरा हृदय से विश्वास करो। Learn to hand over your problems, your worries, your fears into His hands. आपका भय, आपकी कमजोरी, आपका हार, हर चीज यीशु में आप देने के लिए Bible तैयार हो जाओ। says Jesus will command His angels concerning you. पवित्र शास्त्र कहता है वो अपने देवदूत को आज्ञा देगा। There'll be angels going ahead and behind. देवदूत आपके सामने और आपके पीछे चलेंगे। Jesus will command His glory to come upon you. यीशु उसकी महिमा आपके ऊपर छाएगी, You will लेके see भेजेगा। miracles in your life. You will see miracles in your और life. आप चमत्कार आपके जीवन में So shall we देखेंगे। all stand together? आइए हम सब साथ में खड़े हो जाएंगे। I want all of you to close your eyes with me this evening. मैं चाहता हूँ आप अपने आंखें बंद करें हर एक। Asking Lord Jesus to come in your heart. कहते परमेश्वर को, यीशु मेरे हृदय में तू आ जा। We are not only serving a historical Jesus. और हमको ऐतिहासिक परमेश्वर की सेवा नहीं कर We रहे are हैं, serving a mystical Jesus who can change our life. और हम हमारा जीवन बदलने वाला We are परमेश्वर के ऊपर serving विश्वास कर रहे हैं। we are serving a spiritual Jesus who can change your life. और वो आत्मिक यीशु की सेवा कर जीवन को बदलता We are है। serving an emotional Jesus who really loves you and says, I have wonderful plans for you. और वो भावनिक यीशु की हम सेवा करते हैं, वो कहता है मैं आपको प्रेम करता हूँ, आपके लिए बड़ी योजना है मेरे पास। Shall we all close our eyes? आइए हम सब अपनी आंखें बंद Pray करेंगे, together.